الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وعلى آله وصحبه أجمعين. E toudabor, kelke anons. E apre salat, apre khutbatul Eid plito, pou ena partaz, distribision sokola pou bann zanfan. Pou ena distribision sokola pou bann zanfan. Alor, bann garson isi, bann tifi sa kote. E deziem, nou demann lindilizans, nou demann bann frer ki nou respekte sa prinsip ke nou pa pelmel avek bann ser. Ena madam dimoun, ena ser dimoun, ena mama dimoun. Alor, nou pran prekosion ki tan ki kapav, bann zom res zot kote, bann ser res zot kote. E answit, enn ti rapel an bref, kouma nou fer Salatul Eid. Salatul Eid, de rakat. Parey kouma nou fer de rakat, sof sertenn diferans lor nonb de takbir. Premie rakat, imam pou debout, parey nou tou debout an jamaat, nou fer Allahu Akbar. Sa premie Allahu Akbar, se takbiratul ihram. Answit, nou pou lir thana, Subhanaka Allahumma. Apre, imam pou fer set takbir alaswiv. Premie takbir la pa konte. Plis set takbir. Apre set takbir, lerla imam pou fer lektir Souratul Fatiha avek enn lot soura. Nou al dan roukou parey, nou leve, nou al dan sizda. Apre deziem sizda, nou redebout. La, Allahu Akbar, nou debout. Sa takbir ki fer nou debout la, anplis de sa, nou fer sink takbir ankor. Savedir kan nou debout, nou dir Allahu Akbar, nou redir sink fwa ankor Allahu Akbar, apre nou rekoumans lektir e nou terminn salam. Kan salam inn fini, kan namaz inn fini, kan sa de rakat inn fini, imam pou fer enn khoutba. Enn khoutba de 20 a 30 minit, ki tre inportan. Enn khoutba ki tre inportan, nou pa ale eksepte si enn dimoun ena enn malad, ena enn travay irzan, lerla li sorti. Parski sa se enn moman kot la ena enn mesaz ki tre inportan. Alor, nou fer nou zefor ki nou pran pasians, nou ekout khoutba. Apre khoutba, lerla nou disperse, selwi ki anvi, vedir fer Eid Mubarak avek so frer, avek so ser, me dan kad islamik, e nou disperse, inshallah, kom bann mizilman, nou demann zot, inshallah, e nou remersi zot davans pou zot konpreansion. Jazakumullah khair, nou kapav debout fer salat. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Fer rapel, parski rapel li profit bann dimoun ki ena iman. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir lor bann krwayan le bon azisman vizavi zot paran. Antan ki mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala exiz de nou, parski nou krwayan, nou krwar dan so parol, nou krwar dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki nou bizin azir bien anver nou bann paran, anver nou mama, anver nou papa. Kelkepar, frer an Islam e ser an Islam, si nou pa ankor vinn per de fami oubien mer de fami, alor nou sinpleman enn zanfan pou nou paran. Me parmi nou, finn fini vinn, finn ariv sa staz ki azordi zot ena bann zanfan, e anmemtan ki zot enn paran, anmemtan ki zot enn zanfan pou zot paran, zot enn paran pou zot zanfan. Ki vedir sa, lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, sa rapel konsern nou dan le de sans. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer stati enn paran, pozision enn paran, grander enn paran, valer enn paran telman gran ki Allah, kan li finn koz konsernan paran, li finn atas li avek li so drwa. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah finn exiz de nou ki nou pa ador personn exsepte li. وبالوالدين إحسانا. E nou azir bien avek nou paran. وأن اشكر لي ولوالديك. Ki to remersi mwa e to remersi to paran. Koumsa li gran drwa enn paran, enn mama, enn papa. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe demann nou ki nou azir bien. Ki vedir azir bien anver enn mama, enn papa? Ki vedir azir bien anver enn mama, enn papa? Allah subhanahu wa ta'ala finn explik sa dan tou le detay. Toudabor, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, ولا تقل لهما أف. ولا تقل لهما أف, ki nou pa dir zot ouf. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou pa dir zot ouf. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala inn dir pa dir enn mama, enn papa ouf? Parski, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone, e nou deza okouran, ki kan enn mama, enn papa inn ariv enn laz avanse, enn papa, enn mama, kan inn ariv enn laz avanse, zot finn sot enn sertenn laz, zot nivo konpreansion li diminie. Zot nivo konpreansion li diminie. Zot zorey diminie dan so fonksion, zot tann mwins. Zot difisil pou konpran. E zot vinn enn tigit pli exizan parski pou konpans sa, zot demann a plizier repriz enn kiksoz, zot insiste parski zot tann mwins. Zot konpran difisilman. E sa amenn nou pou ki nou gagn sertenn agasman dan nou. Sa amenn nou pou nou agase parski nou zenn. Nou ekout bien nou. Nou tann tou. Nou trouv tou, nou konpran vit vit. Alor nou ki konpran vit vit, antan ki enn zenn, nou enn sel kout nou tande, nou tou, nou fini konpran. Alor kan nou gagn anfas de nou enn dimoun ki difisil pou konpran, pe tann mwins, pe tann mal, pe tann anba lao, sa agas nou. Lerla ki nou dir, fouf. Me Allah subhanahu wa ta'ala, akoz ki grander enn mama li telman gran, grander enn papa li telman gran, ki mem dan sa moman ki nou kapav konpran sa, ki vreman ou mama pa pe konpran ou, ou pe koze mem li pa pe konpran. Ou papa osi parey, ou pe dir li, li pe dir ou repete mem. Definitivman, antan ki enn imin, ou pou koumans agase. Me nou mizilman, nou mizilman anmemtan ki nou imin. Ki vedir, parfwa, lalwa Islam bizin kontrol sa mankman ki ena dan nou antan ki imin. Sa presipitasion antan ki imin ki ena dan nou. Sa agasman antan ki imin ki ena dan nou. Nou bizin kontrol sa par din Allah. Akoz sa apel nou mizilman. Apel nou mizilman parski nou'nn soumet a Allah so lalwa. Nou'nn aksepte pou kontrol nou pasion. Nou'nn aksepte pou kontrol nou bann atitid, pou fer Allah plezir, pou obeir Allah, pou obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ouf, nou pa gagn drwa montre enn sign dinpasians. Ouf, se kwa? Se enn sign dinpasians. Se enn sign dagasman. Nou napa gagn drwa montre sa sign vizavi nou mama, nou papa. E sirtou, frer an Islam e ser an Islam, si nou mama, nou papa ti fer sa avek nou kan nou ti pran nesans. Parski kantite li pe agas nou kan li finn vinn vie. Kantite enn paran pe agas nou kan li finn vinn vie, li mwins, li san konparezon avek kantite nou'nn agas li kan nou ti pran nesans. Kan nou'nn pran nesans, ziska nou'nn ariv enn laz konpran, sa kantite nou'nn agas nou paran. Pa enn kout nou'nn bizin koze, pa enn kout paran la inn bizin koz ek so zanfan. Si ou bizin la, avek sa laz, ou bizin koz trwa fwa pou li resi konpran, imazinn sa paran konbien fwa inn bizin koz ar ou kan ou ti enn zanfan. Enn fwa inn donn ou enn lord, 10 fwa, 50 fwa. La osi ou pa'nn konpran. Eski li finn tourn ledo avek ou? Eski li finn lav lame avek nou? Eski linn rezet nou? Eski li finn pran nou, li finn met nou dan enn home? Savedir ki li et zis ki nou retourn an parti sa pasians ki nou mama, nou papa finn ena kan nou ti zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala ankor pe dir dan sa verse, "ولا تنهرهما." Napa britaliz nou paran. Britalite, li verbal e li fizik. Allah subhanahu wa ta'ala, alor finn mansionn sa parski li kone li. Pou ena enn lepok kot pou vini, kot ena zanfan, li pou depas tou limit. Enn zanfan, li kapav depas tou limit. Li kapav desann pli pir ki nivo enn betay. "إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل." Zot pli pir ki enn zanimo, zot kouma zanimo oubien pli pir. Kifer zot pli pir ki zanimo? Parski ou pa'nn trouve dan lemond animal, enn zanfan li bat so mama oubien so papa. Pena sa. Ki vedir, parfwa nou arive, nou vinn pli ba ki zanimo. Kot enn dimoun, enn zanfan ki Allah finn fer li imin, finn donn li lintelizans, e finn fer li rapel konsernan sakrifis ki sa mama, sa papa finn pran kan li ti zanfan. Sakrifis depi avan mem li pran nesans. Sakrifis avan mem li ne. Avan mem li exis. Kan enn paran ti pran desizion, nou bizin fer enn zanfan, nou bizin ena enn zanfan. Avek tou so inplikasion sa. Sirtou sa sitiasion ki nou pe viv, kot lavi difisil. Kot lavi difisil ekonomikman. Kot petet lakaz pe viv dan enn sel lasam. Kot ena boukou bann obstak devan zot. Malgre sela, ki zot larzan pa pe sifi pou zot de pov diab. Malgre ki zot plas pa pe sifi pou zot, zot aksepte pou ena enn zanfan, de zanfan e plizier zanfan. Enn risk. Enn risk ki zot finn pran. Aster sa mama, pandan 9 mwa, soufrans ki li finn andire. Vomi ki li finn vomi, douler ki li finn fer fas, somey ki li finn manke, e sa papa, kantite larzan ki linn depanse avek medsin, e fouti finn al dan klinik, inn al fer sezaryenn, inn pran det, inn fer tou sa difikilte, inn gagn maltrete ar dimoun kan inn demann larzan. Inn absan travay, larzan inn koupe dan travay. E ti riske perdi travay, parski bizin vinn siport madam ki anvant fami dan lakaz. Avek tou sa sakrifis, linn pran nesans. Aster vey lor li, pa dormi. Mama la inn aret dormi. Bizin vey lor zanfan la. Papa la, li osi parey. Li bizin al travay, somey dan lizie. Parski li osi linn partisip dan soutenir so madam. Zanfan grandi. Aster depans grandi. Bizin aste bwat dile. Bizin aste manze. Grandi mem, al lekol. Depans dan lekol. Depans dan ledikasion. Gagn problem ek vwazin. Rat gagn bate. Rat lev lame. Gagn problem dan lekol. Ale vini, tou sa traka, ziska ki zanfan la inn vinn gran, aster la zanfan la britaliz li par parol. Maltret so mama, maltret so papa. Repros mama la, repros papa la. To pa'nn fer nanye pou mwa, twa. Parski ou enn ignoran dernie degre. Lor ki zafer li pa'nn fer nanye pou ou? Ou pe get 1 an, ou pe get 2 an pou dir to pa'nn fer nanye pou mwa, ki to'nn fer pou mwa? Parski ena boukou zanfan ki ve dir inn fer pou li, fodre aste enn motosiklet 500 000 roupi. Parski so vwazin ena. Si papa la refize, sa ve to pa'nn fer nanye pou mwa, twa ki to'nn fer? Oubien, li get so prosin ena kiksoz, li osi anvi parey. Li bliye ki sakenn ena so kapasite. Li bliye sakenn ena so priorite. Li bliye sakenn ena so depans ki diferan. Mo insiste, mo tap koutpie lor later. Mo tap koutpwin lor latab. Mo pil mo lipie, mo bizin parey. Alor kan papa la pa donn li, parski papa la pena kapasite pou donn li. Kan mama la pa donn li, parski mama la pena kapasite pou donn li. Parski si enn paran ti ena kapasite, si li ti bizin anvole al dan lesiel, al sers enn zetwal pou donn zanfan la, li ti pou fer li, li. Me selman akoz kifer li pa pe donn zanfan la, parski li pena kapasite. Alor, tou sinpleman, li pena kapasite, me ki reaksion de sa zanfan, to pa'nn fer nanye pou mwa. Ki to'nn fer pou mwa, twa? Donk, al retourn depi avan ou exis, pou ki Allah finn reklam so drwa e linn atas drwa enn paran ansam. Al gete si Allah finn donn ou lexistans, be atraver ou mama ou papa ou'nn vinn lor later. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn asosie so drwa avek drwa enn mama, enn papa. Donk, fodre pa britaliz enn mama, enn papa avek ou labous. Sa lalang pou amenn nou dan lanfer. Sa lalang, enn organn tre danzere sa. Parski, frer an Islam e ser an Islam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn demann nou, li'nn donn nou garanti paradi obligatwar lor nou, si nou protez sa lalang e nou parti prive. Parski enn dimoun, kan li fer move, li dezobeir, li fer lemal, se de organn ki fer pli boukou lemal. Lame, konbien lemal li fer? Li kokin, apre ki li fer? Li agres dimoun. Konbien erer ankor nou fer nou lame? Avek nou lipie, konbien erer nou fer? Me avek nou lalang, lemoman li pa la pou nou kapav explik sa, elabor lor la, plis ki 50 kalite erer nou fer ek nou lalang. Kantite erer nou fer ek nou lalang, plis ki 50 fason. Avek nou parti prive, destriksion ki enn dimoun fer avek so parti prive extraordiner. Kantite lakaz ki li kase, kantite soufrans li fer, parski li fer bann kiksoz andeor kad. Kantite larm li fer zete sa lekor, sa parti prive, extraordiner. Pou set rezon ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir kontrol lalang. Alor, frer an Islam, fodre pa ki nou britaliz nou mama, nou papa avek nou lalang. Bizin ena pasians. Bizin ena pasians. Parey kouma nou paran ti ena pasians. Malerezman, ena dimoun, li depas sa limit, li lev lame lor mama, papa. Lev lame lor enn mama, enn papa. Alor, premierman, frer an Islam, eski ou trouv sa lozik? Enn mama, enn papa ki 40 an pli vie ki ou, 40 an pli aze ki ou, ou santi ou for, ou santi ou ena lafors, akoz sa ou anpogn ou papa, akoz sa ou anpogn ou mama, me selman ou mem zom, kan ou mars lor sime, kan enn dimoun menas ou, ou res trankil, ou bes ou regar, ou ale, ki vedir sa? Se lasete. Vedir sa enn las, parski li fer domine avek dimoun pli feb ki li. Sa se pa enn atitid enn mizilman sa. Si vreman ou ti enn vre zom kouma ou pe rod fer krwar, ou'nn resi ena kouraz pou anpogn ou mama, ou papa, ou'nn resi ena kouraz pou menas pou bat li, si vreman ou ti enn kalite zom, ou ti bizin fer sa avek tou dimoun ki provok ou lor sime. Me laba ou konn konsekans, ki tansion ou pa trouv demin. Tansion, mank enn organn dan ou lekor. Akoz sa ou pa fer sa? Me isi ou fer domine. Sa se lasete, sa se pa bravo sa. Se pa lafors sa. Se lasete ki fodre pa enn mizilman reflet enn kiksoz parey. Frer an Islam e ser an Islam, enn gran parol d'enn dimoun saz, li dir, "Kama tadinu tudan." Kouma ou azir, ou pou sibir lamem sor. Zordi ou ena 20 an, ou pe lev lame lor ou mama, ou papa. Zordi ou ena 20 an, ou pe agres zot, ou pe repros zot avek ou lalang, avek ou parol. Kama tadinu tudan. Akoz sa ki nou finn dir, petet ena parmi nou ankor enn zanfan pou so paran. Me ena inn fini vinn paran, li ena zanfan. Kouma ou'nn azir avek ou mama, ou papa, ou pa trouv sa enn zistis ki demin Allah retourn ou sa avek enn zanfan ki fer sa ou? Eski ou pe souzestim sa moman kot sa lame ki ou'nn leve lor ou mama, ou papa, sa labous ki ou'nn les li bate, ou'nn briz zot leker, ou'nn bles zot santiman avek ou lalang, ou pe bliye ki ou tour pou arive biento? Kama tadinu tudan. Kouma ou azir, ou pou sibir lamem sor. Sa ki ou'nn plante, ou pou rekolte samem. Ou'nn plant lebien, ou pou rekolte lebien. Ou'nn plant lemal, ou pou rekolte lemal. Sa se enn zistis. Sa se enn vre zistis. Ou pa kapav atann, apre ki ou'nn fer larm koule, larm ou mama, ou papa koule, ou atann ki ou zanfan azir bien, fer ou gagn sourir lor ou vizaz, fer ou riye. Non, ou bizin sibir lamem soz. Pou ou konsian, be sa ki ou finn fer la, Allah pa'nn dakor. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ki Allah pe atann avek nou? Ki Allah pe atann avek nou, frer an Islam, vizavi nou mama, nou papa? Allah subhanahu wa ta'ala pe atann an premie ki nou rekonet ki zot finn azir bien anver nou. Tou koumans par sa, rekonesans. Pou mo kapav fer lebien, pou mo kapav azir bien, fode mo konpran so valer, sa mama, sa papa. Fode mo rekonet zot valer. Fode mo aprann, mo lir Koran pou mo konn valer enn mama, enn papa. Fodre mo asize, mo reflesi pou mo konn zot valer, ki mo pa ti pou la san zot. Mo pa ti pou la san enn mama, enn papa. Donk Allah subhanahu wa ta'ala finn fer enn faver ki mo'nn gagn enn mama, enn papa. Zordi konbien avortman pe fer? Zordi konbien dimoun ti kapav pran nesans, inn fini al dan twalet, inn fini disparet ofon enn twalet dan regar? Konbien inn fini dan dustbin? Konbien inn fini an morso, an miet? Parski mama la, papa la pa'nn le so lexistans, pa'nn anvi ki li pran nesans. Abe, ou bizin rekonet faver Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn ou enn paran ki finn ena pitie pou nou. Alor, toudabor, se larekonesans. Rekonesans ki ou mama ou papa ena so drwa lor ou. Ou mama ou papa, pena personn ki egal zot dan sa dounia. Answit, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala pe demann nou lobeisans. Lobeisans enn mama, enn papa. A tel pwin ki zot lobeisans li inportan dan din. Jihad inn deklare, lager sint. Lager sint pou defann mizilman. Kouma zot kone, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam, zot ti enn ti pogne mizilman, 1000 mizilman. Lapeninsil arab net inn reyni pou vinn lager, pou fini mizilman, pou touy zot. Enn zenes vini, li dir, "O mesaze d'Allah, met mwa lor lalis konbatan." Bizin dimoun. Laba ena 10 000, ena enn ti pogne 300, 400. Kouma pou fer sa? Sak dimoun pa de tro. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki ti bizin fer? Wi, amenn zanfan tou pou lager. Me non, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam trouv sa zenn. Li dir, "O Profet sallallahu alayhi wa sallam, donn mwa lasans, mwa osi mo pou vinn enn solda." Zenes, an plin so zenes, enn ta lafors, enn ta lenerzi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "To ena papa? To ena mama?" Li dir, "Wi, mo ena mama, mo papa." Li dir koumsa, "Al fer konba opre to mama, to papa. Al laba, al asiz ar zot. To konba se obeir zot. To konba se azir bien anver zot. Sorti dan sa santie de batay, ale." Mazinn grander enn mama, enn papa. Mazinn lobeisans ki nou dwa enn mama, enn papa ki mem lager sint finn deklare ou napa gagn drwa partisipe, retourn dan servis ou mama, ou papa. Se sa ki Lislam finn montre nou. E so rekonpans li gran, frer an Islam e ser an Islam. Allah subhanahu wa ta'ala pa exiz de nou pou enn kiksoz e li retourn nou zero. Kan Allah finn exiz de nou kelke soz, so rekonpans li gran. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn exiz de nou obeir nou mama, nou papa, me so rekonpans li telman gran. Enn fwa nou konn sa hadis, kan bann dimoun, trwa dimoun ti et pieze dan lakav. Li ti et pieze dan lakav, enn ladan dir, "O Allah, liber nou de sa lakav. Sa gro ros inn fini bar sa pasaz." Alor li dir, "O Allah, mo'nn fer enn aksion, mo panse li bon, me si to'nn satisfe ek sa aksion, alor liber mwa depi sa lakav." Ki sa garson ki'nn fer? Sa garson dir, "Mo ti ena madam, mo ti ena zanfan. Me selman, malgre ki mo ti vinn enn papa, malgre mo ti vinn enn papa, mo mama, mo papa, zot rekonesans ti ankor lamem. Mo rekonesans vizavi mo mama, mo papa, ti lamem, ti an premie, parski avan mo madam, ti ena mo mama, mo papa. Avan mo zanfan, ti ena mo mama, mo papa. Alor mo ti pran, mo ti tir dile avek sev. Mo finn ale, toultan mo ti fer sa vinn enn prinsip, donn mo mama, mo papa bwar avan, pou onor zot. Me selman enn zour, kan mo'nn vini, zot ti pe asoupi. Vie dimoun, mo pa'nn le deranz zot. Mo pa'nn le deranz sa mama, sa papa. Mo'nn res atann. Me selman zot inn kontign dormi. Mo'nn res atann. Finn fini ariv lapremidi. Finn fini ariv lanwit. Mo pa'nn le bouz dan mo plas. Tansion zot somey kase, parski vie dimoun sa, zot pa gagn somey. Tansion zot somey kase, finalman zot pas lanwit blans ziska inn ariv lematin. Me selman mo pa'nn deranz zot. Me mo finn gard sa dile an premie pou zot. O Allah, si to'nn satisfe, be vans sa, ouver sa pasaz pou mwa." Allah subhanahu wa ta'ala finn satisfe avek aksion de sa zanfan. Donk, frer an Islam, lobeisans enn paran tre inportan. E dayer, konn lalwa Allah, dan liv Allah, dan lalwa ki pa sanze kot Allah, ena enn lalwa ki Allah finn mete, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yadkhulul jannata aq." Li pa pou rant dan paradi selwi ki dezobeir so paran. Sa se lalwa ofisiel. Selwi ki dezobeir so paran, li mor, li napa pou rant dan paradi. Me Allah, li, Li, li finn interfer dan sa lalwa, li, li finn vinn amenn so klemans, amenn so mizerikord. Li, li dir, selwi ki pa fer shirk, selwi ki pa fer idolatri, selwi ki pa ador idol avek mwa, mo dispoze pou pardonn li tou erer ki li finn fer. Si Allah pa ti met sa kom enn kondision, enn sime sorti, selwi ki ti pou dezobeir so paran, li mor, li rant dan lanfer pou leternite. Alor, al konpran, frer an Islam e ser an Islam, grander enn mama, enn papa dan larelizion Islam. Nou, larelizion, nou pa fet fet mama enn zour dan 365 zour. Nou fet fet enn paran depi lematin ziska swar, 24/7, 365 zour. Se sa nou devwar vizavi nou mama, nou papa, lobeisans a sa mama, sa papa. Zordi, frer an Islam, konbien depans, konbien larzan enn paran pe depans lor so zanfan dan so letid? Ena paran, ziska li pre pou fer sakrifis, ena pe pran loan, fer haram tou, pou avoy so zanfan al etidie, pou avoy so zanfan vinn inzenier, pou avoy so zanfan vinn exper kontab, pou avoy so zanfan vinn enn gran dimoun. Sakrifis, andete pandan 20 an, andete avek frer, andete avek fami, andete avek kamarad, avek vwazin. Kifer? Parski li anvi so zanfan pa sibir lamem sor ki li. Linn ramas problem dan so lavi li. Linn fer sakrifis, linn rint so lekor, linn trime. Me selman li, so garson, so tifi, non. Li anvi ki sa zanfan gagn tou fasilite. Me sa zanfan ki fer? Sa zanfan, kan so lezel inn pouse lor sa milion ki so papa inn pran det, lezel la inn fini pouse, li gagn enn SMS depi Langleter, li gagn enn SMS depi Lostrali, li gagn enn SMS depi Kanada: "Papa, mo'nn gagn travay isi, mo'nn gagn madam pou marye. Dan 10 an, mo vinn get twa, papa." Ou fer tann salam dan 10 an. Dan Lislam, napa tolere sa atitid enn zanfan. Zame Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes enn zanfan pou al aprann. Zame Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes enn zanfan pou fer so lavenir. Me drwa so paran anmemtan respekte. Sa wi. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وصاحبهما في الدنيا معروفا." Zordi, kouma garson la inn fini gagn travay, kouma tifi la inn fini gagn so misie, kan li al vizit so paran aster, swa apre 10 bann ane, parski li fini sot delo, li'nn ale, li pe fer so lavenir, e pou dir paran, papa la, li kan li pe marse, lepasan ki bizin fer li sot sime la, vwazin ki bizin amenn li lopital, vwazin ki bizin fer al tous so pansion, e li gagn zoure dan lakaz ek vwazin la la. Vwazin la pe zour li deryer so ledo, parski so garson kote. Li'nn gagn atak omilie lanwit, kisannla pou gagn so traka la? Vwazin bizin deranz zot. Bizin tap laport vwazin, bizin tap laport vwazinn. Ala vwazin, vwazinn gagn problem menaz. Kifer? Parski piti la inn anvole, inn sot delo. Samem so sikse li. Li'nn bliye so mama, li'nn bliye so papa. Dan Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala dir ou res la avek ou mama, ou papa. Travay, vinn milioner, gagn sertifika, fer ou lavi, me selman sa responsabilite pou okip ou mama, ou papa, li repoz lor ou zepol, pa lor zepol vwazin sa. Pa lor zepol vwazinn, pa lor zepol ou bofrer, pa lor zepol ou frer, lor ou antan ki zanfan, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وصاحبهما في الدنيا معروفا." Res avek zot, akonpagn zot. Ki vedir akonpagn zot? Ninport kan zot dan difikilte, ou bizin la pou zot. Pa neseser res ansam. Parski normalman, lideal, dapre Lislam, ki papa res enn kote, mama res enn kote, zanfan res enn kote, pou evit konfli. Misie la, garson la inn marye, li res enn kote. Mama, papa inn marye e dan zot lakaz, zot res enn kote. Me selman, sa pa vinn enn exkiz pou ki ou deles ou mama, ou papa. Ninport kan dan lanwit, ou gagn call telefonn, ou mama dan difikilte, ou bizin kit sa lakaz kot ou reste Rozil, papa res Port-Louis, sorti vini vit vit, deboule. Ou res Mahebourg, me selman ou papa res Port-Louis, deboule vini, vinn ed li, napa atann dimoun pou kritik paran, pou fer problem avek ou paran, akoz ou pa'nn desarz ou responsabilite. Res avek sa paran, ki vedir res la a tou moman kan papa, mama bizin ou, ou la pou ed zot, e sa zot fierte sa. Petet ou pa pe pran konsians, sa fierte enn mama, enn papa. Fierte enn mama, enn papa, se pa selman ou ena enn gro sertifika pou li dir lasosiete. Fierte enn mama, enn papa, kan li pe tonbe, so zanfan ki'nn trap so lame pe lev li. So zanfan ki pe amenn li masjid. So zanfan ki pe soutenir li. So zanfan ki loto inn bord devan laport toulezour. Mem 5 minit, "Assalamu alaikum mama. Assalamu alaikum papa." Mem 5 minit, enn call telefonn. Mem si ou pa'nn gagn letan ki kantite bizi, ou bizin enn call telefonn omwin. Sinon, ki exkiz ou ena devan Allah subhanahu wa ta'ala? Lobeisans, redevans, rekonesans vizavi enn mama, enn papa, tre inportan. Me Allah subhanahu wa ta'ala, ki finn donn nou enn Islam parfe, me selman, enn mama, enn papa, fodre pa de zot kote ena abi. Fodre pa ena abi. Zot grander li gran. Zot pozision dan Lislam li telman ot. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala kontan lazistis. Fodre pa ena abi. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Si sa paran ordonn twa pou ki to dezobeir Allah, pou ki to fer lidolatri avek Allah, pou ki to fer Allah ankoler, pou ki to kontradir le Profet sallallahu alayhi wa sallam, pa obeir zot. Me pa obeir zot pa vedir britaliz zot. Pa obeir zot. Non mama, sa haram. Sa Allah finn defann. Non papa, sa kontradir Lislam. Me avek enn bon fason, avek enn adab. Nou limit, se ke nou mama, nou papa, we, kan pe dir nou dezobeir Allah, nou gard nou limit, nou pa ekout zot dan sa moman. Nou pa ekout zot. Mama la pe dir sa tifi, to ankor zenn. To ankor zenn. Kifer to pe abiy twa an nwar? Met sort to marse. Met debarder to marse, to ankor zenn. Sirtou to lekor kapav rant dan Miss Mauritius tou. Non, mama. Parski sa, parski ou mama kifer pe dir ou sa, li anvi al dan lanfer? Li anvi ou al dan lanfer parski li pa kone. Pans bon lor mama la, papa la. Parski li pena konesans. Parski li pa pe konn konsekans sa parol. Ansegn li, sa haram. Parski sa so konsekans koumsa. Lalwa Islam finn dir sa, mo pa pou kapav dezobeir Allah, lerla mo gagn problem. Koze, kominik avek paran la, ansegn li, petet ou mama ou papa pou konpran ki ou enn dimoun ki pe anvi viv dan lobeisans. Limem li pou dakor. E konbien paran inn sanze pou zot zanfan? Konbien paran, atitid ki zot zanfan finn ena, kan zot zanfan finn montre zot zot dan erer dan enn bon fason, finn montre zot ki Allah ki pe dir, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, o papa, o mama, vwala ki Allah pe dir, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, zot inn sanze. Zot inn sanze. Abu Hurairah radiyallahu anhu, le sahabi, le compagnon du Prophète sallallahu alayhi wa sallam, li retourn so lakaz, so mama pe modi le Profet sallallahu alayhi wa sallam. So mama pe modi le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa kapav tenir sa li. Ni li finn britaliz sa mama, ni li finn zour li, ni li finn koz ar li, li'nn repros li. Li'nn sitan plore, li'nn retourn kot le Mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, "Ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, o Mesaze d'Allah, mo mama pe zour twa, pe modi twa, fer dua pou li. Demann Allah gidans pou mo mama." Alor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn lev so lame, inn demann Allah gidans pou sa mama. Kan Abu Hurairah finn retourn so lakaz, so mama dir, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Mo temwagne ki pena okenn vre divinite exsepte Allah, e mo temwagne ki le Muhammad, le Mesaze d'Allah, li finn vinn mizilman. Fason azir. Alor, kan ou mama ou papa pe ordonn ou lemal, asize koz ar li, explik li, fer li konpran, li borne, pran pasians, me pa reazir mal avek mama, papa. Alor donk, nou limit vizavi nou mama, nou papa, pa les zot fer nou dezobeir Allah. Pa les enn mama, enn papa, vedir abiz lor drwa bann ki ena zot drwa, drwa enn madam, drwa enn epouz. Parski normalman, frer an Islam, enn madam, enn mama, li pa fer sa par move li. Bann belfi bizin konn sa bien. Parski demin zot pou vinn enn mama. Parski enn madam, li posesif, li kontan sa so garson sa. Pandan 20 an, inn res so garson sa. Se li ki'nn met li omond, se li ki'nn soufer, se li ki'nn lager, se li ki'nn kas relasion an fami, parski bann inn rod blam so zanfan, li'nn amenn lalit ziska 20 an. Kisannla so garson sa? So garson sa. Ou'nn vini enn sel kout, kouma dir, enn mirak, ou'nn paret kouma enn fantom, ou pran zanfan la ale, be ki ou le mama la fer? Natirel sa. Alor mama la pou ena enn ti zalou dan li. Mama la pou ena enn ti agasman dan li, pou ena enn ti koler dan li. Nou bizin konpran enn mama kan li pe azir koumsa. Me selman, sa belfi, So misie bizin kone ki sa madam, belfi la osi ena enn drwa. Mama la osi bizin aprann drwa belfi la. Mama la osi bizin konn so limit, parski li si li enn belfi dan lakaz enn lot mama li si. Li bizin konn drwa sa belfi. E sa misie bizin konn fer balans, bizin konn fer lekilib, sa so mama, sa so madam. Allah finn donn mama la so drwa ranpli ek so papa, me selman sa so madam, li ena so drwa dan Lislam. Lislam ena tou kiksoz proporsione, tou kiksoz ekilibre. Pou ki, frer an Islam, lemond li mars kouma bizin. Alor, bizin fer respekte drwa madam, bizin fer mama konpran drwa enn madam, drwa enn epouz, koumsa pena problem, pena lennmite. Parski lennmite li vinn koumsa mem. Kan enn garson, li'nn side net kote so mama. Sa ki so mama dir li samem. Koumadir madam la pa exist dan lakaz. Sa ki papa la inn dir li samem. Li nepli ena lespri li. Mama la dir li, "Asiz la, to pal kot to madam." Les la mem. "Kit li, mo dir twa," li kit li. "Bat li, mo dir twa," bat li. Me sa ki ete sa? Sa se pa lobeisans ki Allah finn demande sa. Se pa lobeisans ki Allah finn dir sa. Lot kote osi parey. Mama la inn fini ras, madam la inn fini ras misie la. "Mo dir twa pa ale. To ale, mo kit lakaz." Sa santaz la fode pa fer parski pou ariv ou tou, ser. Pou ariv ou tou enn zour. Nou bizin sakenn gard zot limit pou ki lasosiete li vinn enn lasosiete ki agreab pou viv. Sakenn respekte zot drwa, sakenn rekonet drwa enn dimoun. Tou sa koze, frer an Islam, eski li pou profit nou? Si Allah oule. Si Allah oule. Zordi mem nou bizin met sa an pratik. Zordi mem nou bizin met sa an pratik vizavi nou paran, vizavi nou madam. Sa madam la bizin met sa an pratik zordi vizavi so belmer, vizavi so misie, vizavi so mama. Sakenn konn zot limit. Allah subhanahu wa ta'ala desann benediksion lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek nou. Me parfwa ou trouv dimoun koze, koze, li res parey. Li vinn pli pir. Apre Ramadan, li tann enn zoli parol koumsa, li pou al fer problem ek so madam la. Li tann enn zoli parol koumsa, belfi la pou fer problem ek so belmer la. Li tann enn zoli parol parey koumsa la, belmer la, boper la pou lager ek belfi la, pou fer figir kan belfi la vini. Me sa pa Islam sa. Ou pe ador ou pasion si ou fer sa la. Si enn papa, enn mama, li fer sa avek so belfi oubien so zann, li pe ador so pasion. Si enn belfi, li fer sa avek so belmer kan vinn vizit li, oubien so boper, li pe ador so pasion. Si enn garson, enn zom dan lakaz, li fer sa avek so belmer, avek so boper, tir vanzans, li pe ador so pasion. Ador Allah, napa ador nou pasion. Res dan nou limit. Me ena dimoun pou res traver parski so leker sal. Leker sal. Bizin pirifie leker la. Kouma nou dir, bann gran dimoun dir, ou pran deksi sal, ou met dile ladan, li pou gate. Kan deksi la, kan dile la pou reste, fode ou lav ou deksi. Fodre ki pena okenn kiksoz pou gat sa dile la dan deksi la. Be leker li kouma enn resipian sa. Si leker sal, tan ki ou pou tann bon kiksoz, li pou gate, li pa pou sorti bon. Pou sa, bann parol vreman vinn enn limier dan nou lavi, frer an Islam, dan nou labous, dan nou lame, dan nou lipie, dan nou lavi, fodre sa leker inn prop. Kan sa parol finn desann dan sa leker, vreman li ekler sa lekor an antie. Alor, se pou sa ki nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonesans, donn nou iman, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou sirmont nou pasion, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou sirmont nou pasion, ki nou donn sakenn zot drwa e nou respe drwa de tout un chacun, e alafin Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek nou. Me pou le mot de la fin, frer an Islam, nou profit lokazion, nou remersi bann mousalli e bann ki prezan pou zot prezans. Nou dir Allah subhanahu wa ta'ala gid nou tou ansam, protez nou, nou madam, nou bann zanfan, nou mama, nou papa, e nou remersi bann mousalli Baytoun Nour an partikilie, nou remersi lekol islamik pou zot solidarite avek nou sak ane. Zot pe donn nou sa kolez dan nou dispozision, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa lekol vinn enn lexanp, fer sa bann zanfan ki dan sa lekol vinn bann bon zanfan, e nou demann dua osi pou nou bann sponsor. 1 roupi oubien plis sa ki zot finn done, inshallah, zot pou trouv so benediksion dan dounia e dan axirat. E me selman, nou ena enn ti pwin nwar lor sa lemer. Allah pou trap li si vreman li finn fer sa ki li finn fer. Zot inn rod boykot Masjid Baytoun Nour, si vreman sa konfirme. Dan tou fason, zot inn rod boykot Baytoun Nour, si vreman sa konfirme, nou kit zot dan lame Allah. Tou sinpleman, sa mem nou ena pou dir. Nou kit lemer la dan lame Allah, e Allah subhanahu wa ta'ala le meyer ziz. Ni plis ni mwins nou pa pou koze, parski Baytoun Nour se pa mwa sa. Baytoun Nour se pa moutawalli sa, Baytoun Nour se lakaz Allah sa. Alor, enn dimoun ki rod boykot lakaz Allah, nou kit li dan lame lemet, Propriyeter lakaz Allah, se Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pas enn bon Eid. Walhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat. Enn ti anons, wi, nou dir, rekter, remersiman pou rekter, pou lapolis, e osi pou nou frer, sonorizasion. Petet lane prosenn, sa ki nou dir lane prosenn, lane prosenn, inshallah, li fer temwagnaz la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Walhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat.